Danas ekskluzivno razgovaramo sa Zvonkom Kudlićem Žunom, našim dragim i rado viđenim gostom koji se osjeća kao domaći u našoj emisiji. Pozdrav Žuna! Pozdrav svim gledateljima drage i rado gledane emisije Zagorski magazin. Žao mi je kad nisam s vami u vašem improviziranom studiju. Pre sam davno prije naplanirano sanjkinje v Garmisch Parktisch Kirchen, pak sad uživam snegu i ledu i megle. Da pojasnimo slušateljima, zakaj se danas spominamo s tobu? Pa 20.12.2011. je bila u Zaboku pri Polanoviću promocija moje pete zbirke pjesmi, koja se zove Peta, i to je normalno. Zbirka je izdana tak, kak i se 4 prije ove, za izdavačku hižu Partenon iz Zlatara. Pjesme unutra su štampane na kajkavskom, pak su tako i pisane, pak se tako moraju i čitati. Isto na kajkavskomu. Vidim da držiš tempo izdavanja 2006, 2008, 2009, 2010, evo sad je i 2011. A je, i leti sam si mislil, ne više, bu mi jedno leti preskočilo, onda dojde jesen, napravim inventuru, potekca, vidim da ima dosta komadov za objaviti. Nazovem izdavača Luku Poserića i velim ja njemu, idemo, on veli more i koji buš, evo i tako izišla i Peta. A kako ide izdavanje u ove recesijsko vrijeme? Kako ide izdavanje u ove recesijske vrijeme? Pa ide žmehke, ali moram zahvaliti svojim financijskim pomagačima koji su od prve zbirke na dispoziciji pa liječu. Evo, hvala Županije Krapinsko-zagorske, hvala Zavodu za javno zdravstvo Krapinsko-zagorske županije, hvala kafe baru Stara pošta Zlatara i Zlatarne Pakšice isto Zlatara, evo od srca svega. Koliko ima pjesmi i koja je tematika tih pjesmi? Čekaj, ti stvarno nemaš neke gluplje pitanje. Ne znam koliko ima pjesmi, a tematika je reflektirajući ljubavno, socijalno, ne ruralna. Kaj ja znam kakva je to tematika. Sve je podijeljeno u 4 poglavljića, črne, sive i bijele. A tako su i skladbe. A kaj veliju ljudi o tvojim djelima, odnosno nedjelima? Pa nek oni sami veliju. Dobar je. Moram priznati da je to zagorski genijalac. Po kojem pitanju? Po stihovima, ali on je stvarno zanimljiv čovjek. Njegov pogled na svijet je stvarno drugačiji od drugih, recimo nekakvih, da to tak nazovemo, normalnih. On ima svoj film u kojemu živi i u kojemu na kraju krajeva stvara tu svoju kajkavsku poeziju koja je prekrasna. Adame, prijateljstvo sa Žunom je nekako ovako intenzivno. Pa bomo je kad on tak fest piše te pesme, ne? Pa evo, ovo mu je, pa da, evo, peta zbirka u koliko, u 4 godine, ne? Stihovi, definitivno stihovi, jedna krasna poveznica između njega i mene, osim kad je dobar čovjek. Zaljubil sam se u njegove stihove, pogotovo one koji govore o raznoraznim sociološkim fenomenima našeg društva, našeg Zagorja. Dakle, poglavito me fascinira njegova ljubavna tematika u pjesmama, a onda odmah iza toga, pa čak bi rekao uz bok, njegove pjesme koje su na onu socijalnu stranu. Je bi nam za kraj kaj pročitali? Ne bi. Nek čita on teri to dijelo bolje od mene. Najda život kred tebe leti, nije se posel ni penezov brijeg. Posluhni glas kad ti veli, kopniš stari, kak na soncu snijeg. Kad se jedan put crta podvliječe, koji, de, kuljike i kak. Rekla si buš, nije bile sreće, a misel bo ostala, bil si bedak. Najda život kraj tebe leti, nije se posel ni penezov brijeg. Posluhni glas kad ti veli, kopniš stari, kak na soncu snijeg. Žuna. Eto, hvala Adamu, vidimo se drugo leto, sve najbolje slušateljima i gledateljima emisije Zagorski magazin od mene, a vjerovatno i od ovoga koji mora još neke reći. Pa i niš, na kraju hvala vam i nas da budu poslali nekog inventivlišeg ispitivača od tebe. Pozdrav svim gledateljima i sve najbolje u 2012. godine. Hvala vam lijepa još jedan put. Bog. Glazba po krugu se kmica, pomalo smica, noć je borbe pojela. Tek da se negda megla vleče po gorica, a blago šeće noć, ko da hoće
koga briga nas nije. Gore su zvijezde, a blate pod nogami, do koju noć nijekće nos gledi. Wow, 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 wow. Nismo htjeli zdržati, mene gorele je. Ne bum ti lagal, ti pivu drila me. Daj me poljubi, okreni čim prije. Strahu mi nisi voljela nič ne. Zgleda da sme nas dvoje tak tu sami. Ni za koga briga nas ni. Gore su zvijezde, a blate pod nogami, no koju noće nijekće nas gledi. Izgleda nas dvoje tak tu sami, ni za koga briga.